Metsotsong e tsheletseng ka mora hora ya botshelela re kena ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tje ka mohlomphehi mohlophise moholo ntate re a o amohela ke la bo raro ntate ka tjeno e ka ba o di bona jwang ntate Letona la temo le ne le memetse dihwai tsa setereke sa Maseru holong ya sekolo sa temo bekeng e fetileng ka Labohlano hoseng. Puteho ya ka ya tswela pele re ntse re so tsebe mabaka. Ntlha ya pele ke hore lengolo le neng le re memela kopanong eno le ne le sa thathamisa dintlha tse ilo tshohlwa. Ya bobedi ke hore ha puteho e se e sa tswele pele dihwai ha di a tsebiswa di fumane molaetsa ha di fihla bekeng o reng puteho ha e sa leyo. Molaetsa o ha o a bolela hore e sa tla hlola e tshwarwa kapa jwang. Dihwai ka ho fapakana ha tsona di ne di tshepile hore di tla ba le monyetla wa ho fumana dikarabo tsa dipotso tse latelang ho letona. Lekala le se le na le leano la temo mafapheng ohle le mekgahlelong yohle ya yona na? Haeba le se le le teng le reng ka mobu wa temo le ho fumaneha ha ona ka tsela e tla nolofaletsa banna le basadi ba ikemiseditseng ho hlahisa haholo ba bile ba na le mekgwa ya ho etsa jwalo ho fumana ha bobebe. Hape le reng ka dimmaraka tsa tlhahiso ya Basotho ka tsela e tla ba nolofaletsa ho rekisa ka phaello e ntle. Le reng ka qotisano lehlokwa kgwebong ya ditswamobung dipakeng tsa tlhahiso ya Lesotho le e kenang madibohong e tswa kantle e jisetsang ya dihwai tsa Basotho kgwebeleng jwalo ka maeba. Jwalo ka Donald Trump wa Amerika, mmuso wa Lesotho o na le makgetho a thepa e kenang ka hara naha ka tsela e tlang ho sireletsa theko le thekiso ya tlhahiso ya mobu wa Basotho. Tshireletseho ya tlhahiso ya dihwai tsa Basotho e ntse e le bothata ba kobo ya kgomo. Boshodu bo fetile mekgahlelong yohle ya temo ha bo diphoofolong fela. Letona le ne le tla reng ka taba eno? Re ne re bile re tla thabela ho utlwa hore na mmuso o hlophile ho etsa namo ya mofuta ofe. Nna le dihwai tsa heso re swabile nko ho feta molomo ke ho thisa ha seboka seo. Ho re fa maikutlo a hore mmuso o nka banna le basadi ba iteletseng temo jwalo ka nthangwane monyenyane fela. Le ha ho le jwalo, ke leboha bapadi ba On Point ka ho anetsa molaetsa wa hore Morena Skhwediata o tjhaile mme o rekisa ditapole tse lenngweng mobung o sa tswakwang ka manyolo a sekgowa e leng tse kgothaletswang bakeng sa bophelo bo botle. Ha lekala la temo le ka tla ka leano le arabang dipotso tse ngotsweng mona ka hodimo, boholo ba setjhaba bo ka tlohela ho llela difeme tsa diphahlo tse kwalwang. Taba e bohloko ka ho fetisisa tlasa lekala le laolwang ke monghadi Lebona Lefema ke ya mapolesa a Maseru a hanneng ho thusa makgokela a Hatlauwe a qetileng bosiu bohle a betane le lehlanya la monna le hlaha. Hape ho robala kantle ho diofisi ha Basotho ba hlokang ditokomane tsa bohlokwa seraneng sena se kenellang masapong. Lena ke lona lentswe la ya buang feleng le re bitsang tsela ya morena. Shalom aleikum.